Berhasil ni sini borok kan bisnis kain di berasal loh. Jadi sana ni musuh mana kan wahai sih. Belakangan awal masih sahai hai movement seng agi kedua romboi seng satu dari ane asal umroh ang nuka kebama zakawo walk hai sih hai kelai sini doparo belakangan satu dari butar dari hai kelai movement kelai payment ni. Apa nanti bubagrani netrite cung tini dia di buka tangi jongo bisnis ke TWF tema IPF tini bisung tiba ina beri kebang mana pai jongo tini di promotan yang ibu hai na beri kebang mana pai jongo jani jani lokong hokong besar betul kibilai seng warrior, ama kono politics ya, ama warrior, seng judo selaro way babsa, selaro kostok leka, sotur bosor ni se kabangku bisi rongwi, selaro rasiti klei mani, belaka nomboro kostok maka boro tilai ka thang leka, tabok seng beri rok bahayna, seng bahayna cini dokan ni bagai, cini next generation ni bagai, cini existing ni bagai, seng cini selaro ni kan seng basanai, apa ni bagai seng di bakat thangai jangu. Nang thang kan seng bubagrani logewo sini paithak sini langma tongsak seng bon kan basanai temani kan ke sini tripra hawo raja kusung om hai kan song na naikoli thangmani sini product kishor manik bahadur bubagrani netrite obonono seng moitamana alai bumana seng moitamana seng 184 jona ya 186 jona raja ni kalino seng tini thamsangai makangi ya hopana 70 থেকে 80% sini tibrahan ni tibrasar tabak thamsang goi jong abono belakan khatungani jong je thangai jong haibano sini tibrahan ni sini okra sakra ma pha takho ko sini kusu pharono jong abono ko sari thamane musung jago nirok sini bangai suri jabai di jong आशीर्वाद khai di jong obo rasiti ni bagai jong thangya jong obo warrior jong obo sini dofani yok samani bagai jong buri rok bahayna sangwari khawai khorog risawai jong bahayna tini delhi hai jagawo delhi ni hoide na arni tini bharatbor ni capital khane delhi ni joto saimano arni hoide na joto lorai joto ma thai sok thai arni na ongo abani bagai jong bubagrano samka tini TWR tini buri rok bahayna delhi wo je jagawo jong sanani nango je jagawo jong manai na nango homa jagawo jong bahayna kharang te sai sinai jong buri rok bokobama phaija mai disi ani gando khorsa bokok bo bahayna belai hak salmani bong korbok bukhani omai ken yang di kebang ma chini bukhurok tongo ta khurok tongo chini nokong hokong abar ono meru nango homa jagawo jong bahayna kharang te sai sinai jong buri rok bokobama phaija mai disi ani gando khorsa bokok bo bahayna belai hak salmani bong korbok bukhani omai ken yang di kebang ma chini bukhurok tongo ta khurok tongo sini nokong hokong abar ono meru gi tongoi sini thinango mo thongjakliya aboni bagai sini next generation ni thangnani existing ni bagai jong sarasa kosto pha maklai grasina aw sini next generation ro hositeng kaisa khorang kasakha 2021 odo phani tibra sani buri ro bahayna khorang te sakha sikla ro bahayna khorang te sakha nei sini itihas hoijabon laibo mas laijabon sekin nei jong jotom khaba sai phaija aboni bagai jong train la na silai jong jong train thakar ke jong rola jasa kosto panang siteng jong bokrok pate wina sinai chini chala ro baksa amon jong samai jang khor phailani